Herkese merhabalar. Bugün Serdar ve Nihan'ın efsane karavanlarını geziyoruz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bu videoma beğeni yapmayı unutmayın. Karavan keşfine başlayalım. Şimdi ben böyle tam zamanlı olarak karavan hayatını yaşayan bir aileyi bulmuşken her soruyu sormak istiyorum. Vallahi hiç problem yok. İstediğin kadar sorabilirsin. Harika ya. Bu arada mesleğiniz ne? Sorması ayıp, bu değirmenin suyu nereden geliyor? Nereden geliyor? Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim mesleğim, ben tamirciyim. Deniz motorları, motosiklet ve klasik otomobil tamircisiyim. Şimdi artık karavan da yapıyoruz. Evet. Ben kışları çalışıyorum. Full. Aynı zamanda da ticaret yapıyorum. Yani al sat yapıyorum. Araç alıyorum, satıyorum. İşte tekne alıyorum, satıyorum. Ne bulursam alıp satıyorum. Yani. Aslında kendi işinizi yapıyorsunuz. Tabii kendi işimi yapıyorum. O yüzden de rahatlıkla yılın belli dönemlerinde ailenizi toplayıp istediğiniz yere karavanla seyahatler yapabiliyorsunuz. Memur olmadığımız için belli bir yere sabit değiliz. Olmadığımız için. O bağlı olmama kafası. Şöyle çok bir iyi anlıyorum. daha var. Bakın biz şu şekilde ekonomi yapıyoruz. Mesela hani ben kıyafet, mesela biz gereği kadar alırız. Aynen, fazlasını ekstradan bir harcama yapmayız. Ya da neye ihtiyacımız varsa ondan gereği kadar alırız. Onun ekstrasını almayız. Ve tabii ki de bir şekilde kendimize göre bir ekonomi oluşturuyoruz aile bütçemize. Karavanın şimdi en merak ettiğiniz detaylarına, yani teknik detaylarına geçelim. Onlarla ilgili sorularımı burada gördüğünüz gibi. Serdar Bey buyurun. Evet. Onlarla ilgili sorularımı yöneltirken şöyle bir karavanın etrafında tur yapabilir miyiz? Hep beraber. Şimdi ben karavanın motor gücünü öğrenmek istiyorum. Tabii 6000 cc motor gücüne sahip, 6 silindir dizel bir motoru var. 25-20 üzerinde turbo intercooler 6 ileri bir motor var. Anlayanlar anlamıştır. Araç 94 model, 17.000 kilometrede şu anda. 17.000 kilometrede? Evet, 17.000 kilometrede. Evet. Mis tabii. Gerçekten mis. Evet, 17.000 kilometre. Ama biz onu 170 binler yapacağız. Ne 1.070.000 binler yapalım inşallah yani. İnşallah tabii ki. Gel böyle. Evet arkadaşlar, şimdi size aracımın elektrik santralini açıyorum. Burası bizim elektrik ünitemiz. Açtım. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızda 8 tane 275 watt güneş panelimiz var aracın üzerinde. Aracımızda 10 tane 100 amper akümüz var ki full güneş enerjisine bağlı. 2 tanesi de hem araç aküsü hem yedek akümüz. Burada 5000 wattlık, yani 5 kW'lık bir invertörümüz var. MPPT bu. Hem akıllı invertör. Burada da 8 akümüz var. 2 akü de içeride var. Aracımızda bir 12 volt çeviricisi var. 48 voltla çalışıyor benim güneş enerji sistemim. Bu da aracın içindeki aydınlatmalara dönüşüm sağlasın diye 12 volt dönüştürücüsü. Bu da dışarıdan eğer bir yerden oldu ya, işte güneş kalmadı, bir hafta güneş açmadı, elektriğe ihtiyacımız oldu, bir yerden almamız icap ederse diye normal elektriği istediğimiz bir yerden, mesela bulunduğumuz yerde bir semtten, bir köyden, bir kasabadan kabloyu uzatıp rica ettiğimizde kimseye hak geçmesin diye aracıma elektrik saati taktırdım ben. Bu elektrik saati, elektrik aldığımız zaman ne kadar kilowatt harcadıysam kişiye kilowatt parasını ödüyorum. O yüzden kimse de bana ya ben sana elektrik veremem demiyor. Çünkü adalet olduğu için hiçbir problem olmuyor. Karavan kamp yerlerinde de. Evet, orada da tabii kullanıyorum. Genelde çok ihtiyacımız olmuyor. Yani elektrik çok almıyoruz. Araçta aynı zamanda güneş enerjisi genel olarak yeterli oluyor mu tabii, yani? güneş enerjisi güneşli bir zamanda, yani normalde tepede olduğu anda aşağı yukarı bir günde normal 12 saat güneşin olduğu zaman 15 kW'ye yakın ya da biraz daha geçik elektrik üretiyoruz. Yani bu da aşağı yukarı 2 tane normal evi çalıştıracak bir elektrik üretiminden bahsediyoruz. Oo süper. Tabii. 12 saatlik yani, bir güneş. Tabii. Biz öğlen saatinde şöyle de göstereyim. Bunu da göstereyim yanında. Burası da bizim çamaşırhanemiz arkadaşlar. Güneş enerjisiyle. Tabii ki. Bu bizim çamaşır makinemiz. Gayet büyük bir çamaşır makinemiz var. Normal şartlarda yüksek güneşte hem bulaşık makinesi, hem fırın, hem kettle, aracın içindeki her şeyi çalıştırabiliyoruz. Süper. Hiç problemsiz. Harika. Onlar da zaten böyle aniden yüksek enerji çeken aletler. Tabii ki. Yani biz normalde akşam bile, güneş olmasa bile akşam gece biriktirdiği aküyle çamaşır yıkayabiliyoruz yani. Harika. Bulaşık yıkayabiliyoruz. Bunda bir problemimiz yok. Ben devam edeyim size tanıtmaya. Tamamdır. Burada şöyle bir alanımız var. Burası benim tamirhanem arkadaşlar. Daha evvel ön taraftaydı, yer değiştirdim. Artık burayı kullanıyorum. Burada benim takım taklavat, malzeme, işte araçta tamir edilecek bir şey varsa buradan indirip bütün malzememi burada saklıyorum. Burada hidrolik kollarımız var. Şimdi bizim arabamızda otomatik terazi var.
Bu araç eğimli bir arazide durursa eğer üstünde hidrolik ayaklar var. Bunu arazi mesela böyle, araç da böyle duruyor değil mi? Orada park edeceğiz. Hidrolik ayaklarla aracı kaldırıp düzeltiyoruz ve araç düz ve sabit duruma geliyor. Wow. Tabii öyle bir özelliği var. Bunu siz mi sonradan ayarladınız? Yok, öyle bu miydi? ben araç varken de bu vardı üzerinde ama bunun hatta videosu var. İzlemek isteyen olan bilirse. Delikli koyda bunun motoru bozuldu. Onun tamirini yaptım ben. Onlarla uğraştım. Sizin kanalınızda. Evet, benim kanalımda. Tamamdır. Bu da Hemen merdiven mesajı kolu. aldınız. Bilmeyen biri olsa orada Çıkamaz herhalde yani oradan. çıkamaz, imkanı yok yani. Aynı şekilde öbür tarafta da hem bir depolama alanı hem de hidrolik kollarının olduğu bir kol daha var. Şimdi bu tarafa gelirsek arkadaşlar, burada bir depolama alanımız var. Nereden açılıyor? Buradan kapağı var. Burada da aynı şekilde bir depolama alanımız daha var. Burada da masamızı, sandalyemizi, bahçe malzemelerimizi, ıvırımızı, zıvırımızı hepsini burada taşıyoruz. Bu yukarıda da bahçe takımlarımız var. Tırmığımız, küreğimiz, oydu buydu, işte enteler, saplar, fırçalar. Dın dı dı dın dı dı dın. Buradan ne çıkacak acaba? Burası hem dış duş, bu hortumu. Evet. Şuradan bağlıyoruz. Dış gazları. Arabadan, denizden geldiğimizde burada duşumuzu alıyoruz. İlk duş. Sonra içeride duşakabin var. İçeride duş da alınıyor. Ayakları falan bununla bir Tabii güzelce yani burada o temizliği kumları yapıyoruz ya da buradan temizliyoruz. hortumla ön tarafa çekiyoruz kapının kenarına. Ayaklar kumlu geliyorsa çocuklar orada ayaklarını yıkıyorlar, içeri giriyorlar. Ya, o şekilde. harika. Burada 1,5 kahvalık bir hidroforumuz var. Valo marka, en iyisidir. Bütün arabamızın su sistemini, su ihtiyacını, bulaşık makinesinin, çamaşır makinesinin, duşun, ihtiyacı olan her şeyin su buradan tedarik oluyor. Bu Depo nerede? depolar, arabanın bu kısmı bir depo. Hı hı. Diğer kısmında aynı şekilde bir depo daha var. Kaç kiloluk? Yani ya da kaç tonluk diyeyim? 1 ton, 2 ton. 2 tonluk. 2 ton suyumuz var. Hı hı. 1 ton atık suyumuz var. Burası da arabanın kabini. Zaten böyle bir kabin göremezsiniz. Ben oraya geçebilir miyim? Tabii geçin biz. Geç. Bu aracın bütün kabini orijinal kabini, yani kendinin fabrikasyon kabini atılıp Hı hı. bütün kabin ağaçla tekrardan yapılmış. Tamamen özel tasarım. Tabii tamamen. Siz bunu bu arada bu şekilde satın aldınız. Tabii ki ben iç kısmı bu şekilde satın aldım. Dış kısmı farklıydı ama problemleri vardı. Dışını yeniden yaptık ama ve lakin bir dış kaplama problemi yaşadık. Şimdi onu tekrardan yapacağım. Onun da videosunu atacağım. Bu arada işte içi bunun komple maun ağacı. Bunun dışı da maun ağacı. Peki bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de ilk ve tek mi bu? Evet, bu araç Değil mi? dünyanın Tek. Dünyada tek yani bu tarz kamyondan ben ilk defa karavan olduğunu yani gördüm. şöyle söyleyeyim. Varsa çıksınlar. Yok, bu şekilde tamamıyla ağaç, ahşap ve tamamıyla tekne konseptinde bu araç tek. Tek değil mi? Evet. Harika ya. Atlas da aramızda 3 çocuklarından en küçüğü. Kaç aylıktı? 11 aylık. 11 aylık. Karavanda aylık. doğdu büyüdü. 6 aylıktan beri yani şöyle bütün bütün hamileliği karavanda Aha. geçti. İşte doğuma gittim. Sonra zaten pandemi çıktı. Pandemi dönemi çıktı. Zaten çok küçüktü Atlas. 6 aylık oldu Atlas ve 6 aylıktan beri şu an yollardayız Oo. beraber. Merhaba Atlas. Ve çok mutlu. Çok Merhaba. seviyor. Hoş bulduk. Karavanın içine geçelim mi? Tabii ki. Orası aracın önü değil mi? Evet, önü Evet, ama evet. üstü argovan yatak. Gerçekten. Ben bu arada şu anda içerisini sizinle birlikte keşfediyorum. Görmedim. Gerçekten görmedim. Şöyle Bilmiyorum açıyoruz. orada Bak ne var. Şimdi, burada görüyor musun üstte? Biz bu alanı depolama alanı Yan olarak kullanıyoruz. taraflarda Şimdi şu anda. yatağımız çok fazla olduğu için yeterli. Fazlasını da depolama alanı olarak kullanıyoruz. Orada da bir yatak yani Tabii iki burada kişinin yatabileceği. iki kişi rahat iki ebeveyn yani iki büyük yatabilir. Yaklaşık 3 tane çocuk da yatar, bir ebeveyn bir çocuk da yatar, 2 çocuk bir ebeveyn de yatar. Yanlarda dolap. Yanları da dolap gene. Full arkaya Full kadar arkaya dolap. kadar. Çok kullanışlı. Ha, burada öyle bir Gerçekten. yatak kısmımız var ama biz onu kullanmadığımız için orayı depolama alanı. Ivırımız zıvırımız ne varsa dolduruyoruz. Anladım. Şurada böyle ışıklarımız var. Burada devam ettiğimiz zaman burada mesela Koltukların bizim altına bakabilir miyiz peki? Tabii ki. Oralara da bir bakalım. böyle açalım. Bakın böyle bu şekilde bazalarımız var. Dolular zaten. Burada da var. O da aynı şekilde. Tabii aynı şekilde. Koltukta Böyle da baza. aynı. Sanırım bunun altında da var. Yok, bu masa ama bunun özelliğini Ha, masa yanları Tabii. açılıyor. çok bak şöyle göstereyim ben hemen. İlk önce bence öbür özelliğini söyle buradayken. Ha, bu
otomatik olarak aşağı iniyor, açılıyor. Burası 3 kişilik Aç yatak sen de o oluyor. taraftan tut. Şu şekilde. Böyle açılıyor. Sopa destekleri Yeri var. Buradaki- Yastıklar yerleşiyor. Burası 3 kişilik yatak oluyor. Of beynim yandı. Tamam Tabii. ama oturttum şu anda. Şu singerleri üstüne Tabii. diziyorsunuz. Onları kaldırıyorsunuz. Bu şekilde masayı da kaldırıyorsunuz. Bir saniye göstereceğim. Tut ayazı kaldır. Yavaş ayaklarına dikkat et. Yemek yiyeceksiniz. Bu şekilde de 6 kişilik masa haline dönüşüyor. Ya hayatımda gördüğüm en işlevli masa. Evet. Gerçekten. Masa İsterseniz- yatak oluyor. Tabii isterseniz de şu şekilde oluyor. Mesela otururken de hani çay kahve sehpası biraz daha rahat olsun oturmak derseniz Hı hı. bunları kapatıyoruz. Şu şekilde katlanıyor. Bu da bu şekilde katlanıyor. Peki bunu da siz mi katlan- yaptırdınız? Hayır bu vardı aldığımızda. Karavan aldığınızda Tabii. vardı. Bu şekilde şu anda kahve sehpasına dönüşüyor. Evet. Burada oturmak daha rahat oluyor. İsterseniz hani İki çok... kişi yemekte yer böyle. Devam edelim. Devam edelim. edelim mi? Arkadaşlar burada Mutfağa. arabamızın en can alıcı Hemen noktası mutfağa var. zıpladık. Mutfaktan önce. Öyle mi? Bakın burada bir şöminemiz var. Evet. Ve bu şömine öyle hani elektrikle çalışan, yok işte ışıklı ekran gösteren gibi değil, odunla çalışan bir şömine. Bak Ya daha içinde arabanın külleri içinde duruyor. şömine olayı bana çok ilginç geliyor. Baran'ın arabasında da vardı. Baran'ın Baranın karavanında. arasındaki soba, şömine değil. Soba değil mi Ha, o? o soba. Küçük bir sobası var onun. Ama bu şömine. Bu bildiğin böyle çıtır çıtır camın dışından ateşi gördüğün Sen de bak istersen. odunla çalışan bir şöminemiz var. Kullanıyor musunuz? Tabii ki canım. Yani kullanmaz Küller mıyız? içinde. Evet. Küller Kışın içinde zaten olduğuna göre tekrar ısınıyoruz. tatile gittiğimizde Yani biz Arka şimdi- tarafları da kurtaracak. ısıtıyor değil mi? bu zaten yandığı Her zaman tarafı- bütün evet. her tarafı Aynen ısıtıyor. öyle. Ama ve lakin hani çok hızlı ısınmaya ihtiyacımız olursa yani şömine keyfi değil de atıyorum çocuklar var çok hızlı ısınmamız lazım. O zaman aracımızda bildiğiniz evdeki gibi bu şekilde kombimiz var bak. Bu aynı evdeki kombilerle aynı. Hani araç kombisi falan değil ya da sadece şofben değil. Bu bildiğin kombi gibi kombi. Burada da Isılar nereden geliyor? bak ısılar da buradan geliyor. Burada peteklerimiz var bak içeride görebilirsin. Aracın bir tane burada var. Bir tane de yatak odasında var. Gerçekten efsane. Tabii. Yani bir tane de yatak odasında var aynı petekten. Her iki odayı da ısıtıyor. Hı. Aynı zamanda bütün komple ısınıyor. İşte buradan bu alandan sonrası da Mutfak. bizim mutfak alanımız. Mutfaktan sorumlu devlet bakanı da oraları anlatsın. Hadi bakalım. Nihan'ı alalım şimdi sahneye. yani aslında her şey var. Her şey var evet. Ev tipi bir Fırın. aspiratör. Bak, Aspiratör. Yo bu Böyle bulaşık bir makinesi. bulaşık makinesi. Dışarıdaki çamaşır makinesiydi. Dışarıdaki çamaşır makinesi. Bu böyle Bulaşık küçük makinesi. bir Tabii. bulaşık makinesi. Hayat kurtarıyor. Gerçekten hayat kurtarıyor ve gayet yetiyor. Arıtmamız var. Kendi suyumuzu Burada. kendimiz aratıyoruz. Asla suya para vermiyoruz yani. 2 ton su depomuz var. Evet. Hı, Temiz evet su, dışarıda bir ton. da Ha. değindik. Yani zaten diğer bütün kahve makinem işte her şey Kahvemiz bulunuyor. var. Peki ben dolaplı yani eğer rica etsem bir Tabii içine ki. bakabilir miyim? Bak burada Heh. yemek alanlarındaki dolaplarımız var. Evet. Hepsinin bardak, çanak, hepsinin yeri var. Böyle bak geçmeli. Özellikle değil mi böyle karavan olduğundan Tabii ki. dolayı düşmesin Tabii diye. düşmesin diye. Yani sallandığında herhangi bir şekilde çıkmasın, düşmesin diye. Öyle yerleri Mesela. var. Böyle bir tasarım var burada. Tabii böyle bir Vay, tasarım var. bak. Yerleri de ona göre Aynen. hepsinin. Bardakların Hepsinin öyle. öyle. Yeri var. Tek Hepsinin tek. yeri var. Açabilir miyim? Tabii açabilirsin. Burası yolda giderken Burası işte açılmasın diye. çekmeceleri kapamak için kilidi var. Evet. Burada kilitliyoruz. Burada da aynı bardakların Aynısı şöyle da. göstereyim. Evet şunu alıyorsun. Şimdi bak şöyle göstereyim gördün mü? Oo. Bütün bardakların Ama ve bunlar fincanların yerleri karavan var. hayatını bilmeyenler için çok ilgi çekici Tabii, detaylar. ilginç çekici detaylar. Ben bile açıkçası yeni görüyorum. Burada böyle aynı şekilde devam ediyor. İşte hepsinin dolu yerleri var. Fırın görüyorum. Hemen fırına geçelim. Evet. Fırını da göstermek istiyorum şurada. Kekler, börekler, çörekler sağ olsun Nihan Hanım Oh. yolda bile Mis. yapıyor çocuklara, kendime, bize komple. Böyle bir fırınımız var. Burada da yan tarafında da şöyle bir buzdolabımız var. Arkadaşlar gayet ev tipi. Şurayı açarken dedim ki acaba ne çıkacak buradan? Burayı niye açıyorlar ikisi de Ama dedim. buzdolabı oldu anlaşılmıyor normal. Evet dışarıdan anlaşılmıyor. baktığın zaman. Dışarıdan tamamen ahşap görünümlü. Aynen. Şurada bir banyo görüyorum hemen arkamı dönünce. Gördüğünüz tuvalet sistemi tamamıyla ev tuvaleti sistemidir. Majatörlüdür. Aynı zamanda da deposunda arıtması vardır. 1 tona yakın da atık su depomuz var. Orada 1+1 bir dairede olabilecek bir banyoya sahibiz. 80'e 80 duşakabinimiz var sıcak sulu.
dolu ve çok güzel bir tuvaletimiz var. Ben en çok sevdiğim yerlerden biri o. Tuvalet. Tabii lavabom da çok güzel. Yani normalde bir karavanda olabilecek tuvalet sisteminin çok daha üst bir tuvalet sistemimiz var. Harika. Ve bununla gurur duyuyorum yani. Bir Dolap. evdeki gibi rahat. Evet, dolap dahil her şey Tabii var içinde tuvalette. dolapları, bütün ergonomisi Duşakabin. hepsi var. Yatak odasına geldik şimdi. Evet, Hani şimdi depolama alanını sormuştun Hı hı. ve kıyafetleri sormuştun. Gördüğün her yer dolap. her yer dolap. Gördüğün her yer dolap. Böyle Hı hı. kıyafetlerle dolu. Çocukların bizim ve ekstra bunun altı da Baza. kocaman bir depolama alanı. Onun için hem kamp malzemelerimizin kalanı hem de yazlık, kışlık vesaire değişimi her şey bu şekilde Çok sığıyor. da derli toplu ya. Gerçekten. Evet, kesinlikle. Dışarıdan böyle çok derli toplu görünüyor her dolap, taraf. her yer dolap Evet, olduğu için hı hı. ekstra. Çok güzel. Klimanız dahi var. Aynen öyle, her şey var. Bu çamaşır ipi mi? Öyle kullanıyorum akıllı. Değil mi? Ama cimrilik normalde. Ama Cimrilik. ben de çamaşır ipi olarak kullanıyorum. Bence kullanılabilir. Kadın haklı. İkimizin de aklı aynı Aynen. çalıştı şu anda. Beni evinize, karavanınıza konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Rica Evinize ederim. diyorum çünkü artık eviniz olmuş. Yani evet. Çok teşekkür ederim gerçekten. Nihan'a da buradan sevgilerimi iletiyorum. Şimdi kendisi Şu anda bebekle ilgileniyor. Evet. Şu anda yanımızda değil. Evet, şu anda yanımızda değil. Bizi seyreden herkese selamlar. Arkadaşlar kanallarımıza abone olun. Evet. Bizi beğenin. Siz ne kadar abone olup ve bizi beğenirseniz biz size daha da güzel şeyler vermeye devam edeceğiz. İçeriklerle gelmeye devam ederiz. Efsane Karavan Yollarda kanalına abone oluyorsunuz. Onların videolarını beğeniyorsunuz. Benim kanalıma da abone olup videolarımı beğenmeyi ve özellikle bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni içeriklerle gelmeye devam edeceğiz. Serdar Bey'e ve ailesine çok teşekkür ederim videoma konuk oldukları için. Evet arkadaşlar.